Dab neeg dab tsis paub hais tias puas muaj tiag los tsis muaj, tab sis mas peb los sib cog mloog ua ke seb ho yuav lom zem thiab txaus ntshai npaum li twg os mog. Ib tug txiv ntxawm nws kuj hais tias, nyob rau kwv yees li ntawm xyoo 2005 nce mus rau xyoo 2006 no xwb, ces txawm muaj ib txiv tub, leej txiv ntawd mas twb laus taws lawm thiab, kwv yees tag tseem li ntawm 46 nce mus rau 47 xyoo ntawd. Ho nws muaj ib tug me tub thiab, tus me tub ntawd mas thaj tsam li ntawm 14 xyoo nce los mus rau 15 xyoo, tiam me nyuam hluas nce ncua ntawd. Peb cov me nyuam Hmoob nyob rau yaj sab kev ua liaj ua teb mas me nyuam tub thaj tsam li ntawm 14 rau 15 xyoo xwb mas yeej txawj txawj tua phom lawm na. Yog tus nyiam nyiam thiab leej txiv los nyiam nyiam thiab ces yeej txawj yos nas yos noog, tua nas tua noog tej ntawd lawm. Ces tus me tub no los nws kuj txawj txawj tua nas tua noog thiab. Tav tau lub caij ntawd kwv yees li ntawm lub 6 hli nce mus rau lub 7 hli ntawd ntag, tab tom txiv kab lwm siab siab heev lauj. Ces nyob rau ntawm ob txiv tub ntawd tsis deb ntawm lawv thaj teb ntawd xwb, nyob rau pem ib lub caj qaum roob ces txawm muaj cov neeg qub khaib tub rog yav ntuj thaum ntawd uas qub tub rog Nyab Laj ntawd. Mas qhov taub mas yeej tseem nplawg pem ntiaj li thiab na, ho cov qhov npoo uas thaum ub nyoog tso npoo na, los yeej qaj qees rau ub rau no tag tsam li ntawm plaub lub los xyov li ntawm tsib rau lub thiab nyob rau pog pem roob pem. Lub caj qaum roob ntawd mas kuj tsis me thiab os, loj ntev dhuv thiab siab tsawv. Ces cov kwj hoob uas yav ntuj thaum ntawd Nyab Laj khawb tseg, mej tseem qawb pem qeej li. Lawv mus ua teb los tias mus khawb hlau, yeej tseem ntsib tej me khaub hlab, ntsib tej me ntaub yees, ntsib tej me hlau los mus rau tej me diav thiab tej sab qub khau, tej sab qub diav, tej sab ub no, tej me khoom txhiam laj txhiam xwm, tej me qub riam, tej me qub phom ntawd. Yuav kom tshiab tshiab mas kuj tsis tshiab lawm na, txhua tsav txhua yam yeej txhub tag lawm, tab sis mas tseem ua ke qaj qees rau ub rau no, ho qhov taub lawv tseem sau swb suv rau ub rau no. Ces nyob rau ntawm ib sab ntug ib sab ntug mas yeej tuaj tej xyuv khaub tej xyuv khaub, tej xyuv paj dawb tej xyuv paj dawb, los mus rau cov qhov npoos ntawd ces yeej tuaj nroj ncig lub qhov npoos ntawd, tab sis hauv lub qhov no ces tuaj niag ncaug los mus rau tauj mas ntxhov pem nphoo li. Muaj hav thuv daws thiab los mus rau hav ciab thiab cov me nyuam ntoo moog dag yees ib txhia ces txij nkaus neeg, ib txhia kuj siab dua neeg lawm. Muaj cov me nyuam nroj nyob rau hauv hav pum khab dag yees txij nkaus li qaum hauv caug los mus rau txij dua muaj nqeeb sib nrhav sib nrhav mus rau hauv paus ncaug ntawd. Nyob rau ntawm ib cheeb tsam uas ntawm lawv thaj teb no no mas thawj thawj xyoo uas lawv nyuam qhuav tuaj ua xwb na, ib txwm mas lawv ua rau yav pem toj zog lawm, ces los mus rau xyoo no ces lawv txawm txav tuaj ua txog kiag rau ntawm no lawm. Nkawd ob txiv tub txawm mus yos rau pem roob ces txawm pom ob tsob txiv kab lwm siab siab heev lauj. Nas tab tom noj noj thiab, cov noj tshaj plaws mas cov niag nas tsau ciav, nas tsau me aiv na, mas noj noj kawg li ces leej txiv txawm rau me tub tias, Ub, me tub na, nas tsau ciav los noj tag npaum no thiab, tej zaum kuj muaj mab noj thiab, nas los kuj noj thiab. Ces ib ob hmos no na, tam sim no mas tsis tshua siav zoo thiab ces ib ob hmos no kom siab siab tso wb npaj, wb tuaj zov. No ces los mus rau li ntawm ib hmos los ob hmos tom qab xwb ces nkawd ob txiv tub ua teb hnub qaij nroos rau tim npoo roob lawm. Leej txiv txawm tias, Me tub lauj, hmo no npaj thiab tsaus hli lawm, wb mus tua nas tsau ciav rau pem roob pem na. No ces nkawd txawm ntim tsuag tsuag ib qho mov thiab los mus rau ib qho me kua txob ib qho ntses thiab. Nkawd txawm mus ces txoj kev mas ho mus ze rau ntawm uas tsob nyob rau pem roob pem. Ces muaj ib tsob nyob kiag rau ntawm cov qub khaib ntawm nram hav zog, deb thaj tsam li ntawm xya yim kaum daj ntawd, nyob rau nram npoo roob tsis tsawg xwb. Ho muaj ib tsob thiab ho nyob rau pem tom tw roob ib qho nyuag deb tsawv lawm lauj, tua phom no ces hnov tias hnov luj loog luj loog xwb no mas. Ces tsob nyob rau tod mas ho nyob rau tom hav zoov lawm thiab, hav zoov laus, rau sab nraud ub mas ib lub voj hav, hav kwj deg lawm. Ces nkawd txoj kev ncauj kev no mas ho tuaj rau tom tsob uas xub xub thawj tom npoo roob tom cov neeg qub khaib no ces mam li ho mus rau sab tom ub tod. Ces nkawd txawm mus txog rau ntawd lawm, tab tom yuav luag tsaus ntuj xwb. Ces leej txiv txawm rau tus me tub tias, Me ntxawg, koj zov tsob twg? Koj zov tsob no los koj mus zov tsob puag nraum tw roob nraud, nraud mam deb lawm, ib chim koj puas tau luag los lawm thiab koj puas tau luag mus. Ho yog koj nyob tsob no no ces koj nyob tim qhov no xwb, kuv mus rau ib chim ces kuv mam los. Ces tus me tub txawm tias, Txiv, puag ta los kuv twb tsis tau luag thiab niag hav zoov ces kuv lam zov tsob ntawm qhov nyuag do zog no xwb, es koj mus zov tsob tod ib chim tias hli tawm tsis muaj lawm no ces koj los wb mam mus. No ces nkawd ob txiv tub txawm txav mus rau pem tog, nyob rau ntawm qaum kev ntawd yeej muaj niag hav pum khab do du du xwb na. Ces nkawd txawm mus nthuav tsuag tsuag mov noj tag nrho, yuav luag tsaus ntuj lawm mas. Thaum no ces hnub poob qho kiag tsaus ntuj zuag los yeej yog lawm. Ces leej txiv txawm rau tus me tub tias, Mus, wb mus saib chaw rau koj, koj zov ntawm no na, es kuv mus rau pog tom tw roob lawm. Tus me tub tias, Aw. No ces nkawd txawm mus thob tsuag tsuag chaw rau tus me tub ntawd. Thaum no mas twb tsaus ntuj kiag lawm ces leej txiv txawm nthos nkaus teeb taug kev mus rau pog tom tw roob lawm lauj. Tus me tub zaum twj ywm ntawd. Ua cas leej txiv nyuam qhuav mus ploj ntais, thaum no tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag lawm ntag. Kwv yees ntshe nyuam qhuav mus li ntawm 4 nas this los rau 5 nas this xwb na, ploj ntais lawm xwb ua cas txawm sis rov qab hais lus li loo li loo li loo, li loo li loo, ua cas ho hais lus tog tom uas leej txiv los tod los lawm. Sib tham thaj tsam li ntawm peb leeg los mus rau ob leeg ntawd sib tham li loo li loo li loo li loo li loo. Tus me tub mloog li cas yeej yog suab lus lawm ntag tab sis mloog tsis tau ib los meej hlo li. Li loo li loo li loo, ib lub suab laus ib lub suab soob sib tham nplawg pem ntiaj los ze zus ze zus ze zus los tod los lawm. Tus me tub txawm xav zog tias, Ab, ntshe kuv txiv mus rau tod ntshe muaj leej twg tuaj mus yos zov ua ntej lawm thiab pob, los yog tias kuv txiv rov qab los ne? Ces txawm hais tus me tub sawv tsees saib los mus rau pem no los kuj tsis pom kab teeb li thiab. Ces nws txawm zaum twj ywm lawm. Nws kuj tsis nco ntshai thiab no mas, nws tsuas xav tias ntshe nws txiv xwb, ntshe nws txiv tshuav dab tsi rov qab los nqa los ua cas. No ces txawm nyob twj ywm, ua cas cia li hais li loo li loo li loo los mus ntsiag rau pem qhov nkawd ob txiv tub noj mov pem, cia li ntsiag to pem lawm. Ces nws xav tias ntshe lawv los mus dua kev xwb kav liam, nws kuj nyob nws thiab. Ib pliag ntshis xwb lauj, thaj tsam li ntawm 5 rau 7 8 10 nas this no xwb, ua cas txiv kab lwm txawm sib poob poob lawm. Tus me tub tsom kiag teeb mus rau saum tsob txiv kab lwm ub, nab tsaub ciav qhov muag txawm sis liab plis liab plis saud lawm tiag. Khiav sa lam rau ub rau no, khiav sa lam rau ub rau no, noj noj txiv kab lwm lawm tiag. Tus me tub nta kiag rab phom ke teg rau nkig nkuav, nab tsaub ciav kiv luas rau nrad lawm xwb, tab sis mas thaum lub suab phom no pag no mas ua cas txawm hnov ib lub suab ntsaj tsis tsawg thiab, yog lub suab txiv neej. Thooj txhij lub suab phom nrov tas nrho xwb mas ntsaj lawm no na. Ua ho ho, pem tus me tub nraub qaum tuag. Nws tias, Npab, dab tsi ne, kuv txiv pob los leej twg? Mloog twj ywm kuj ntsiag to lawm thiab. Tus me tub txawm maub ris ruag mus khaws nkaus tau tus nab tsaub ciav los lawm. Nyuam qhuav los mus zaum kiag xwb tseem tsuaj tsuag phom tau tag nrho, ua cas txiv kab lwm txawm sis poob poob lawm thiab. Mas leej txiv nyob rau pog tom tw roob mas yeej hnov phom sib nrhav sib nrhav thiab, ib sij tua ib tug, ib sij tua ib tug thiab. Ua cas tus me tub nyuam qhuav los mus tswm kiag tau phom xwb, txiv kab lwm txawm sis poob poob lawm, kab kiag teeb rau saum ub, twb ob tug los peb tug mas qhov muag mas ci ciav rau ub rau no mas khiav sa lam rau tod, khiav sa lam rau tod, de de txiv kab lwm lawm tiag. Tus me tub nta kiag tau rau, pag xwb, ua cas ntsaj lawm pem nraub qaum tuaj thiab. Ua ho, pem nraub qaum thiab. Tus me tub txawm xav tias, Kuv txiv pob los ua cas ne? Nws txawm tias, Txiv, los ntsiag to, txiv, los ntsiag to, leej twg os, los ntsiag to xwb. Ua cas phom kuj nrov sib nrhav pog tom tw roob tuaj thiab lauj, ib sij plaj, ib sij plaj thiab tab sis npab. Ua cas leej twg pog ntsaj lawm ntsaj lawm ntawm kuv nraub qaum tuaj no ne? Ntshe hmo leej twg tuaj mus hem kuv pob. Thaum no mas ntshe nyob qab ntshai hais tias nyob tsam ntshe yog dab nyab laj los ntshe tej niag qub xyw ntawd sawv no na. Nws pheej tsuas xav tias nyob tsam ntshe leej twg tuaj mus hem nws kom nws khiav lawv tua tsob txiv kab lwm xwb, nws pheej xav li ntawd thiab xwb na. Ua cas ib sij pag ntsaj lawm pem nraub qaum, ua pem tuaj thiab. Ub, tus me tub tua thaj tsam li ntawm plaub tsib phom no xwb, ib phom yeej ntsaj lawm, ib phom yeej ntsaj lawm li. Ces nws txawm poob siab tsis tsawv lawm lauj, nws txawm pib ntshai tsis tsawv lawm lauj. Nws cia li tsis tua li lawm na, nyob twj ywm lawm xwb. Nas tsau ciav mas nws yeej noj txiv Quav twm mas poob rhib rhib rhuaj rhuaj, txiv kab lwm na yeej poob rhib rhib rhuaj rhuaj rhib rhib rhuaj rhuaj li ntag, tab sis no zaum twb ywj lawm xwb. Tuaj tsawg phom los yeej khaws tau nas tag nrho lawm, coj los khaws ua pawg cia ces ntshai tua lawm na. Zaum twb ywj lawm xwb, zaum ib chim zog, ntev ntshe thaj tsam li twb yog 1 xuab moos ntau mus rau 2 xuab moos ntawd. Ua cas hli pib tawm lauj, qab ntug ntsa iab os, ci npua puag tim npoo roob tuaj. Cov roob uas roob khaib ntawd me nyob siab siab thiab na, ces hli nyuam qhuav ntsa vus puag tim npoo roob xwb ces twb pom kev dawb nyuag luj lias luj lias lawm na. Ces tus me tub mas yeej tsis tua nas lawm os, zaum twb ywm qaim rawv rab phom rau ntawm xub ntiag mloog seb puas muaj dab tsi txawv txav, muaj dab tsi txawv txav ces tua xwb. No ua cas ib ntsis zog pom kev zus pom kev zus, ntsa zus ntsa zus. Lub hli twb tsis tau tawm tab sis mas twb ntsa hauv paus ntoo mus rau ntoo mas dub pes vog. Ntsia txoj txiv kab lwm ces yeej pom ceg ces dawb pes vog dub pes vog li na. Yog nas tsau khiav no ces thaum nce tus ntoo loj hauv no rau saud na, yeej pom dub lus dub lus dub lus dub lus rau saud. Ho nqis saud los thiab yeej pom dub lus dub lus dub lus dub lus los thiab. Los mus rau cov ceg los yog tias nqha zog nqha zog no ces yeej pom dub lus dub lus, yeej pom kev tsis tsawg lawm. Yog poob siab tsis tsawg ces tus me tub txawm tig nraub qaum rov qab los, tig xub ntiag rov qab los saib rau pem qhov chaw uas txoj niag kev pem cov niag qhov taub pem no. Pem qhov chaw nkawd noj mov ua cas tig kiag los saib, txawm sawv ob tug ntse ntsos rau pem qhov chaw uas nkawd noj mov rau pem ntag. Ob tug ntse ntsos, tus me tub tias npab, kuv txiv pob los yog leej twg ne? Ho ntshai tias nyob tsam ntshe muaj cob fab vov, tej no qub chaw no ntshe cob fab los mus dua kev, cob fab los mus xa zaub xa mov, los yog tias muaj tub rog lawv tuaj mus zov kuv nyob tsam ntshe kuv tua phom li no, lawv tuaj mus ntes kuv los yog ua cas lauj. No ces tus me tub txawm xaub xuav ntawd rau nram hav rau qhov nws ntshai tias nyob tsam ntsis yog tej niag tub ceev xwm lawv tuaj mus ntes cov niag tua phom thiab no na. Ces nws xav li cas los kuj ntshai, xav tias yog nyab laj no los kuj ntshai, xav tias yog cob fab no los kuj ntshai. Ob tug ntawd mas yeej sawv nres nreeg rau pem qhov niag chaw noj mov pem dub nciab ob niag nres nreeg pem. Ces tus me tub txawm xaub xuav mus rau nram hav nkaum kiag rau ntawm ib qho nyuag ntxhov zog, xauj kiag rov qab tuaj mus rau pem, ua cas ob tug ntawd yeej tseem sawv nres nreeg dub nciab rau pem hav khaub pem thiab, ua cas txawm muaj ib tug cia li ncaim nplas ib sab ntawd rau tod lawm. Ces nws paub tias ub, no mas yuav tsum yog neeg lawm lauj, yuav tsum yog lawv zov kuv lawm xwb ntag. Tus me tub txawm maj mam nkag ntawd rau pog nrad, ces mam tav nrad los mus rau sab twm roob tod rau qhov lub sij hawm no mas nkawd lub kawm mas yeej tseem nyob rau ntawm qhov chaw uas ob niag los mus sawv ntawd. Ces nws txawm tav nrad los mus rau sab tom ub ces mam li muab ncauj ke txiav mus rau pog tom nws txiv na. Ces mam mus rau nram nws txiv, ces niag nas tsau ciav ntawd mas txawm qaim qaim hli lawm los yog nws tshaib tshaib plab thiab coob coob ces yeej tuaj li os. Leej txiv yeej tua phuj phaj phuj phaj li ntag. Tus me tub mus txog ntua tod, muab rig ruag rig ruag mus txog, leej txiv tias ub, me ntxhais ua cas koj ho los, koj tsob tsis muaj los? Tus me tub tshee hais tsis tau lus li lawm lauj. Thaum no mas ntshai li cas los yeej ntshai li lawm. Tus me tub txawm tias ub txiv, es pas tas koj puas tau los pem kuv? Leej txiv tias ub, kuv tsis tau los lauj, ua cas? Tus me tub txawm tias ua cas koj nyuam qhuav ploj ntais lawm xwb na, hais lus li loo li loo li loo los, kuv txawm xav tias ntshe yog koj no, kuv sawv xauj los kuj tsis pom thiab. Hais li ob leeg los peb leeg ntawd ib lub suab laum ib lub suab soob. Ces kuv xav tias ntshe lawv mus yos nas los thiab, ua cas cia li tham tham los mus ntsiag kiag rau ntawm qhov chaw wb noj mov lawm. Ces kuv kuj xav tias ntshe lawv dua kev xwb no, ua cas nas tsau ciav tuaj ces kuv tib taig nrov pag rau, ua cas ntsaj lawm pem kuv nraub qaum tuaj, ua pem kuv nraub qaum tuaj. Kuv xav tias ntshe yog noog leej twg hem kuv xwb, kuv tua ob peb phom tom qab no thiab, los yeej ntsaj lawm ntsaj lawm li thiab. Ua cas thaum nyuam qhuav yuav qaim hli no xwb kuv saib mus rau pem ob niag dub nciab sawv ntawm lub kawm tiag txiv tiag. Leej txiv mas twb tua tau thaj tsam ntshe li ntawm 10 tawm tus lawm na, ho tus me tub mas tua tau li ntawm plaub tug los tsib tug ntawd xwb, rau qhov ntshai lawm ces tsis tua lawm. Ces leej txiv txawm tias, Ob, tej zaum ntshe leej twg mus yos los xwb, koj tsis ua zoo saib pob. Tus me tub tias, Txiv na, kuv twb hu thiab twb tsis teb, xyov puas nws yog nws leej twg, yog caub fab los xyov yog thab ham los xyov yog dab tsi li. No ces leej txiv txawm tias, Yog li ko lub no ces mus, wb mus. Tsam no los qaim hli lawm thiab, nas los kuj tsis tuaj lawm ces wb mus. No ces nkawd txawm los na. Tus me tub tias, Txiv, wb txhob mus pem ko lawm, wb lug kev khiav mus lwm qhov. Tab sis leej txiv tias, Ab, nyob tsis muaj dab tsi thiab me tub, tib niag chaw no los twb tsis muaj dab tsi thiab, tib niag qub chaw xwb. Cob Fab los lawv twb tsis nyob rau sab no thiab, thab ham los lawv yeej tsis tuaj thiab. Kuv xav tias tej zaum mas ntshe cov neeg mus ploj los lawv mus dua kev los xwb, koj ntshai xwb tsis ua cas, wb mus. No ces nkawd txawm los, leej txiv txawm ua ntej ho tus me tub txawm ua qab. Nkawd maub ris ruag ris ruag ris ruag los mus tshwm rau ntawd, ua cas kuj tsis muaj dab tsi thiab. Nyob rau saum tsob niag ntoo saud mas nas tsau ciav mas tseem dhia nplawg pem ntiaj dub pem vog li os. Leej txiv tias, Ub, me tub, nas tseem coob coob kawg sav, tsuas wb tua ob peb phom tso. No ces nkawd txawm tua ob peb phom thiab, kuj tau ob peb tug thiab, los kuj tsis pom dab tsi thiab. Ces nkawd txawm sau khaub hnab khaub xeeb ces nkawd los mus tsev lawm. Tus me tub mas ntshai heev, tab sis mas leej txiv kuj tsis paub hais tias xyov pom muaj los tsis muaj. Ces los mus rau hmo ntawd thiab rov qab los mus rau lwm hmo twb ke ib hmo lawm na. Mas leej txiv mas txawm muaj ib tug dab laug, dab laug txheej txheeb kiag yog uas nws tus poj niam tus nus kiag xwb os. Lawv ua teb sib puas ciam nyob tsis deb tsis ze ntawd thiab. Txawm sib pauv zog ua teb ces sib tham sib tham ces yawm yij txawm hais rau tus dab laug tias, Ub, dab laug, hnub hmo ntawd na, me tub wb mus zov tsau nas ciav puag pem tsob niag txiv qua twm tsob niag txiv kab lwm puag pem roob pem. Tsau nas ciav mas coob tsis coob li os, tab sis mas hli los kuj tuaj ntxov thiab. Kuv ces xa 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 tau xya yim kaum tawm tus, ho kuv tus me tub ces tua tau peb tug los plaub tug ntawd xwb. Xyov nws tsob mas muaj tshaj plaws li tiag, tab sis nws txawm tias muaj ib niag dab tsi los mus hem thiab pheej los mus hais lus li ntawd ces nws ntshai nws cia li khiav tuaj rau nram kuv. Wb los txog mas nws ywm nws twb qaim qaim hli lawm, tab sis mas tsau nas ciav mas tseem khiav leeg nqa mas dub pem vog saud tiag. Wb los mus tua ob peb phom xwb ces khiav tag lawm. Tseem tshuav coob kawg na, yog muaj sij hawm mas rov qab mus tua mas ntshe tseem xav tau thaj tsam li ntawm 10 tawm tus ntawd tiag. No ces dab laug txawm muaj siab lawm, dab laug txawm tias, Ub, yawm yij, yog li ko ces koj kuj coj kuv mus, wb mus tua ib hmo. Mas thaum ub mas Hmoob yeej cab nyuj cab twm mus rau nram liaj nram teb thiab, yeej tu nyuj tu twm rau nram liaj nram teb thiab. Ces dab laug txawm tias, Ab, yawm yij, yog yuav mus no los cia lwm hmo tso mam mus, rau qhov hmo no los niag twm muaj ntsis lwj ko taw thiab ces kuv tu niag twm tso es lwm hmo no ces wb mam mus. Tab sis mas dab laug muaj siab dhau lawm na, dab laug txawm tias, Ab, yawm yij, li cas los wb mus xwb. Wb mus ntxov no thiab wb mus zov tsob nam twm roob uas koj hais ntawd seb puas muaj nas hooj twm thiab nas txheeb tuaj mus noj. Es ib chim tsaus ntub no ces wb mam los mus zov cov niag nas tsau ciav ntawd. Tej zaum mas ntshe me tub nws tsis paub dab tsi xwb os, me nyuam yaus ces ntshe nws tseem ntshai thiab, nws nyob hav zoov hav tsuag ces pom tej niag hauv paus ntoo los nws pheej xav li ub li no xwb. Thiab muaj tej niag muv doom ya ces nws txawm xav tias ntshe yog hais lus, thaum tua phom lawm ces phom rov qab mus nrov rau pog tim tej os. Phom mas koj nrov pag no ces nws yeem phom mus rau tim tej ces nws voog no ces koj nyob ncaj rau tej qho nws tsoo rov qab tuaj mus ces koj txawm xav tias ntshe nws ntsaj xwb, tsis muaj dab tsi, tej niag ntawd tib neeg qub chaw sawv daws taug mus taug los du lug lug av. Dab laug txawm nug tus me tub los tus me tub yeej tias dab laug muaj tiag tiag li lawm, yeej piav tshee hnyo thiab ntag, tab sis dab laug tias, Me nai, tej niag ko ces koj tais cau xwb, nim muaj dab tsi li ua cas, tej niag pem kuv twb mus yos yos thiab twb tsis muaj dab tsi ne. Tej zaum mas koj sab ntsej xwb. Tus dab laug los yeej laus lawm thiab, thaj tsam li ntawm 40 ntau xyoo lawm thiab os. Dab laug ces pem loj pem kim xwb ntag, hnov piav xwb ces kub siab dhau lawm, cia li mus hmo no xwb, tos tsis tau lwm hmo li lawm es mus zov nruab hnub es tua nas nruab hnub thiab. Pheej hais pheej hais ces yawm yij txawm tias, Dab laug, yog li ko no ces koj mus ua ntej, koj mus ua ntej mus zov nas nruab hnub ib chim, yog tias kuv tu twm tag kuv tuaj no los kuv mam tuaj nrog koj zov nas hmo ntuj xwb es koj mus ua ntej na. Ho yog tias ib chim kuv ho tsis tuaj no los koj zov ib chim koj mam los. Dab laug txawm tias, Li ntawd yawm yij os, piav kuv mob siab dhau lawm ces kuv mus ua ntej lawm, ib chim tias koj tuaj no ces koj tuaj na, wb zov. No ces niag dab laug txawm mus lawm lauj, ntim mov tib si thiab nqa teeb tib si kho phom kho khwb kho ntag lauj. Yog txawm mus, yog mus txog ntua rau ntawm tsob niag uas npoo roob ntawd xwb, ub, nas mas tseem noj heev li lauj, siab khwb khi xwb ntag. Thaum no mas tseem ntxov thiab, yog txawm nqis li mus rau pog nram npoo roob, tsob nram uas leej txiv zov pog nrad. Yog mus zov ces hmo no kuj tua tau ob tug nas txheeb thiab. Yog twb zov zov tsaus ntuj, thaum no mas leej txiv muab cov niag nas tsau cia ntawd tua sib zog lawm. Tua tau ntshe li ntawm ob tug los peb tug ntawd thiab tsis tshua muaj ces yog txawm tias, Nws tsis tshua muaj ces kuv sim mus zov tsob niag pog pem roob pem seb. Tsob no ntshe yawm yij muab tua tag lawm, tsob pem mas me tub tsis tau tua ces kuv mus zov tsob pem. No ces yog txawm maub los mus na, Hmoob los rau puag pem roob no. Yog los mus zaum ntua ntawd, thaum no mas kwv yees tag li ntawm 9 moos los rau 10 moos no ntag. Ua cas yog zaum ntua xwb, txawm hais lus li loo li loo li loo li loo tuaj lawm ntag no na. Hais lus li loo li loo li loo tuaj lawm ces yawg txawm tias, Ob, tej zaum ntshe dab laug uas yawm yij tuaj lawm lauj. Ua cas yawm yij tuaj mus lig tag npaum no na, twb tsam no lawm mam tuaj, nas twb yuav tsau lawm ne. Mas thaum yawg los txog mas nas tsau twb coob coob saud ces twb tua ob phom twb tau ob tug lawm, tab sis mas nas tsau khiav tas lawm ces yawg txawm zaum zov no na. Ces zaum kiag zov xwb ces twb hais lus li loo li loo los lawm na. Yawg tias, Ub, niag yawm yij no tuaj lig tag npaum no, tsam no nas tsau ciav twb noj yuav tsau plab lawm es mam li tuaj, tuaj ntshe tsis tau tua lawm lauj. Tuaj los ho tsis tuaj ntxov thiab, kuv nyob kuv twb yim pog nrad, kuv twb nyuam qhuav los txog qhov no yawm yij ho tuaj thiab yuav ua cas lauj. Kuj kav liam thiab, tuaj txog ob leeg tuag. Ua cas hnov hais lus li loo li loo li loo los mus rau pem cov niag kwj qhov taub pem lawm ntag lauj. Los mus ntsiag pem, yawg kuj xav tias tej zaum ntshe tuaj ob leeg tuaj mus nres pem lawm. Ua cas txawm xuav ib suab thiab, xuav kiag li no thiab. Ces tus dab laug paub kiag tias, Ub, yog yawm yij tiag lauj. Yawm yij xuav saib kuv puas nyob ntawm no lawm, yog kuv nyob no ntshe yawm yij yuav mus rau pog nram ub, yawm yij xuav kuv lawm los? Ces dab laug txawm teb xuas thiab na, xuav ib suab nrad tuaj thiab. Thaum xuav tag nrho li no xwb ces ntsiag to li lawm os. Ntuj ntsiag txiaj ntug teb ntsiag mus to xwb, tsis hnov hais lus tsis hnov mus qhov twg li lawm. Dab laug txawm zaum twj ywm ua cas txiv kab lws txawm sis rov qab poob poob lawm lauj, kab kiag teeb rau saud xwb. Ub, nas tsau ciav mas qhov muag txawm sis liab pliv rau ub rau no khiav sib li nqa saud lawm tiag os. Nta kiag phom rau, phab xwb ua cas ntsaj lawm pem nraub qaum tuaj tiag. Ua pem thiab, yawg ceeb kiag ib plhaw tias, Npab, leej twg ne? Txhob txwm tuaj mus hem kuv pob los leej twg? Yawg txawm hais kiag tias, Leej twg? Los ntsiag to thiab. Leej twg? Los ntsiag to thiab. Dab laug txawm tias, Txhob muaj plhus na, txhob tuaj hem dog dig lauj, kuv muaj phom lauj. Xav tua kuj tawm los sawv daws tua los pob, yuav pheej mus hem neeg dab tsi li ko? Ib ntsis kuv lawg phom rau txhob tu siab na. Tsis tias tseem hem kuv li ub no kuv lawg phom rau yuav ua plaub ua ntug thiab os. Los ntuj ntsiag txiag ntug teb ntsiag mus to xwb. Ces nas coob coob thiab yawg tswm phom tsuag tsuag tswm phom tsuag tsuag, saib kiag rau saud niag no mas tua poob rau nrad mas twb tsis tau mus khaws thiab. Nas mas tseem khiav qhov muag ci quv ci quv saud, tswm phom tsuag tsuag tswm phom tsuag tsuag tsa loo rau, phab, ua cas ntsaj lawm pem nraub qaum tuaj thiab. Ua tiag thiab lauj. Poob nthav rau nrad lawm, saud los tseem khiav sib li nqa saud thiab. Yawg tias, Leej twg? Los ntsiag to. Yuav qw los nas kuj coob thiab, kav liam, tswm phom tsuag tsuag tswm phom tsuag tsuag tswm phom tsuag tsuag tau kiag xwb, pab, tu saud nrov rhuaj rau nrad. Ua pem nraub qaum tuaj thiab npab, ua cas yuav mus ntsaj tag npaum no ne? Leej twg txuj kum siab phem lim hiam tag npaum li cas xav tuaj mus hem yawg ne? Yawg tua plaub phom na, plaub tug poob tag nrho rau nrad lawm. Thaum no ces sib zog ces nas khiav tag los nkaum tag lawm ces tsis pom nas lawm. Yawg tswm tsuag tsuag tau phom tag nrho xwb. Yawg txawm tias, Leej twg tawm los lauj, txhob nkaum txhob sib hem li ko lauj. Yawm yij los ntsiag to, me tub los ntsiag to. Tawm los na, leej twg na, txhob muaj plhus lauj. Tuaj tua nas tua noog kuj tuaj ua ke xwb los pob, yuav mus npav sib hem li ntawd dab tsi? Tawm los na, kuv muaj phom lauj. Los ntsiag twb to xwb. Kab tsis muaj nas tuaj lawm ces txawm mus khaws cov nas rau nram hauv paus ntoo nrad. Yawg mus txog rau nram qab ntoo nrad ua cas plaub tug nas, nws tua nws muaj nws ib ce, ib tug poob rau sab tod, ib tug poob rau sab pem, ib tug poob rau nram qab ntoo. Tab sis mus txog nrad ua cas plaub tug nas ho los mus pw ua ke thib pawg, pov ua ke rau ntawd lawm. Yawg tias, Npab, cov niag nas no ua cas ho muaj plaub tug niag nyob ua ke ntawm no thiab? Ntshe nag hmo tus me tub nws tua tag nws khaws tso ntawm no ntshe nws ntshai li nws hais ntawd nws cia li khiav tsis nco qab khaws nas lawm pob. Yawg txawm muab phom ib nyuag xyeeb ib nyuag xyeeb, cev tes mus xuas zog ua cas cov nas kuj tseem sov so thiab. Tua xub xub poob kuj txhav zog lawm, tab sis mas cov tom qab no tseem sov so zoo nyuj nyooj li. Ntshav tseem txiaj txwb txev, txhua txhua tus mas ntshav tseem tshiab tshiab, txhua tes ntub kiag ntub kiag, ntshav tseem sov so sov so thiab ntub ntub ntawd. Yawg tias, Npab, cov nas no tshiab tshiab tiag na, ua cas ho muab khaws ua pawg tag no lawm, leej twg khaws ne? Yawg mus nrhiav cov chaw uas yawg tua poob ntawd kuj tsis pom li lawm. Yawg tua plaub phom ntawm no kuj muaj plaub tug thiab, yeej tshiab tshiab tiag tiag ntag. Yawg poob siab tsis tsawg lawm thiab lauj, yawg kab teeb ib cheeb tsam ntawd los kuj tsis muaj dab tsi thiab. Yawg rov qab hu tias, Leej twg? Puas muaj leej twg tuaj ntawm no thiab? Los cas ntsiag to xwb. Yawg txawm khaws plaub tug nas ntawd coj los mus zaum pem no rov qab zaum twj ywm. Ua cas yawg mloog zoo nkaus li txawm ua ua pa tsis deb ntawm yawg nraub qaum tuaj, thooj li cov neeg uas tsaug zog es muaj ntsis ua pa hlob na. Ua cas cia li thooj li ua qaj tsis tsawg ntawm yawg nraub qaum tuaj. Yawg tseem xauj los kuj tsis pom dab tsi thiab, kab kiag teeb rov qab los rau pem no los kuj tsis pom dab tsi li thiab. Kuj tsis ua qaj ntev tsis ua pa ntev thiab, ua ob peb suab li no xwb yawg tias npab, ntshe yog dab tiag pob, me tub hais li ntawd es ntshe yog dab tiag thiab niag hav zoov no. Yeej tsis lam muaj leej twg yuav tuaj mus dua kev mus dua kev los li, thiab tsis muaj leej twg yuav muaj qab hau mus zaum zov hem kuv li no kag los yog ua li cas ne? Ua cas nas tsau ciav txawm sis rov qab tuaj mus noj noj txiv kaj lwm poob rib rhuaj rib rhuaj lawm thiab, kab kiag teeb rau saum ub twb muaj ib tug lawm thiab sav. Tsa loo phom rau nrov pag rau xwb ua cas rov qab ntsaj lawm ntawm nraub qaum tuaj ua ntse zog tuaj lawm thiab lauj. Yawg npau taws ces tswm tsuaj tsuag tswm tsuaj tsuag tau ib phom ces yawg hu kiag ob suab tias leej twg, puas tawm los, tsis tawm los kuv tua lauj. Los ntsiag to xwb, yawg tib phom ke tuaj mus rau pem qub qab pem qhov nyuag uas ntsaj lawm pem yawg nraub qaum tuaj na. Rov pag rau ces ua nws suab no rib rhuaj rib rhuaj rib rhuaj nplooj mas tu nrees rau pem nraub qaum pem. Los ntsiag to xwb tsis hnov dab tsi ua suab sab los li. Ib ntsis zog xwb nas tsau ciav rov qab tuaj lawm thiab, txiv kaj lwm mas poob rib rhuaj rib rhuaj. Ces ua cas txawm tua ob phom tom qab no ces ntsiag to tsis hnov ntsaj lawm na, pag los ntsiag to, nas nrov rib rhuaj rau nram, pag los ntsiag to, nas nrov rib rhuaj rau nram xwb tsis hnov ntsaj lawm. Yawg tias ne, tawv npaum cas, khav diam seb mas ib ntsis mas txawm tsis xav ua nws hnyuv tshau lug seb me tawv mas, yawg xav li ntawd. Ua cas zov ib ntsis zog ib ntsis zog, thaum no mas lub hli kuj tsis tau tawm thiab tab sis mas ib nyuag pom kev zog lawm. Tsob niag tsab ntoo txiv kaj lwm ntawd ces yeej do dus ntawd mus rau pog saud na. Tab sis nyob rau saud ces muaj cov niag ceg moog thiab ceg thuv thiab cov niag ntoo mas ntxhov li nyo rau saud thiab. Tab sis mas lub niag hauv paus ntoo kab lwm ces yeej pom lub niag hauv paus dub nciab ntawd rau saud, ib niag puag tsob niag kab lwm mas ntshe tias luaj nkaus ncauj kawm no na, yeej loj tsawv lawm ntag. Ua cas niag dab laug ntawd zaum tsis deb ntawm lub niag hauv paus ntoo ntshe thaj tsam li ntawm peb plaub dag ntawd xwb. Ua cas yawg txawm pom ib niag loj tsawv ntag, dub lug tib tshoom tsob niag ntoo, tib tshoom tsob niag ntoo, tib laum tib laum nce tuaj na, tib daum tsob niag ntoo, tib daum tsob niag ntoo. Yawg saib ub, ua cas tus niag dub nciab nce tsob niag ntoo hauv paus kab lwm ntawd lawm tiag os. Yawg xav zoj tias ub, no ntshe mab daim ntag lauj, tus loj heev na. Mab daim ntag lauj, tus niag loj tsis loj niag dub nciab maj mam tib daum tib daum nce tuaj mus lawm tiag. Yawg rab phom yawg txawm tswm tsis tshua muaj zog thiab lawm thaum no na, rau qhov tua ces nas tsau cia no xwb ces tua plub plej plub plej xwb rau suab los muaj ntsis tsawg thiab. Yawg xav zoj tias ub, tuag lauj, niag mab daim nce tuaj mus noj txiv kaj lwm lawm tiag es kuv rab phom no kuv tswm soob tag npaum li no thiab rau suab tsawg tag npaum no, yuav ua cas lauj? Yog kuv muab tua pov tseg, ntshe niag mab daim yuav hnov, mab daim yuav khiav lawm. Yog kuv cia li yuav tua niag mab daim thiab rab niag phom kuv twb tswm tsis muaj zog thiab kuv rau suab tsawg tag npaum no yuav ua cas lauj? Yawg yeej ntsia ntsoov nce ntag dub lug tab sis mas nws tsis nce li tsiaj nce no na, nws nce li neeg nce ob txhais tes tib tua saud, ko taw tib ntiab tib txoom pw, nce kiag ib qho ib theem thaj tsam li ib do xwb. Kuj tsis nce nrawm nrawm thiab, nce qeeb tsawv qeeb tsawv. Ua cas ob txhais tes vuag so saud, tib rub ua qav nce ntoo, tib tuam txoom zog saum toj, nres zog, ob txhais tes rov qab mus tib ncav rau saum toj, tib rub ob txhais ko taw tib txoom tib ntiab txoom zog rau saum toj xwb. Yawg ces tshawb khaub hnab kig kig kauj kauj kig kig kauj kauj, tshawb mus txwv tshawb qe hlau los mus tua no na. Txhais tes ces yeej vom hauv khaub hnab kig kig kauj kauj tab sis lub qhov muag ntsia ntsoov nrad no na. Nce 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 thaum ntej mas pom dub lug dub lug ntawm cov niag nplooj nyom thiab nplooj me nyuam hav zoov txij nkaus xwb pwg ntawd, rau qhov nyob rau nram hauv paus txiv kaj lwm mas yeej muaj cov niag hav zoov txij nkaus xwb pwg txij nkaus taub hau na. Ces nce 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 nto plaws tuaj mus twb siab tsawv ntshe txij nkaus li qab nthab los ntshe siab txij li ru tsev lawm no mas, siab zog qab nthab ntshe ib ncaj tes rau saud lawm ntag. Ces tus niag loj li loj lauj, yeej dub nciab tsis paub xyov yog dab tsi li, tab sis yeej pom dub nciab xwb tsis kav kab teeb li thiab na. Rau qhov kab teeb nyob tsam nws khiav lawm ces maub xuas kom tau lub qe hlau ntsaws rau hauv phom tso mam li kab teeb ces tua kiag xwb. Yawg txawm xuas kiag tau lub qe hlau ntag tso tau rau rab phom lawm. yawg tsa kiag rau tus ntawd lawm ntag na, dub ncia, yawg tib kab teeb thooj txhij thaum no mas lub teeb yeej nyob rau hauv rab qab phom ntawd. Tsa kiag rau xwb ces yeej npaj tua tib kab teeb kiag rau nram ua cas hu, ho tsis yog mab thiab. Yog ib tug txawv txawv uas hnav ib ce khaub ncaws thab ham. Ces khaub ncaws thab ham ntawd mas qub qub lawm, ntoo lub kaus mom thiab, ho tsis rau khaum, txhais tes mas thooj li txhais tes mas tuag tuag ntxhais, ho txhais tes mas thooj li cov neeg uas pob txha qhuav qhuav lawm xwb. Ua cas hnav ib ce khaub ncaws thab ham, ces khaub ncaws mas xeb xeb los los av, ho ntsuj ntsuj kauv, ho tsis rog, tus neeg yuag yuag tsawv, los li thooj luaj nkaus tus aub los loj zog tus aub ntawd xwb. Ob txhais niag ko taw qiab rau niag ntoo ntawd, ob txhais niag tes puag rau tsob niag ntoo txiv kab lwg thiab. Thaum no yawg tso plhuav rab phom los yawg kab kiag teeb ua cas txawv tag npaum li no, ntshe leej twg tuaj mus nce ntoo pob, yawg xav tias yog neeg lawm no na. Ces yawg rab phom mas yawg tshem kiag los mus lawm, yawg kab kiag teeb ntsia ntsoov tus ntawd. Ua cas yuav mus txawv tag npaum li no thiab? Yawg txawm hu kiag tias, Leej twg? Leej twg tuaj mus nce ntoo nram ko? Paub paub tias kuv tua nas ntawm no na. Leej twg? Thaum no mas cia li nres nkaus saum yav niag ntoo saud cia li tsis nti li lawm na, tig lub nraub qaum tig lub xwb qwb tuaj mus rau yawg. Mas nws nce mas nce ib sab tsawv tuaj mus rau pem yawg mas yog pom sab nraub qaum mus rau ntawm ib sab tav tsis tsawv xwb. Tsis hais lus li, yawg tias, Leej twg? Los tsis hais lus li thiab, tub niag txhav qhi saum ib nta ntoo saud lawm. Saib ces niag khaub ncaws mas loj av li thiab muaj ntsis xeb. Ua cas yawg nthe nthe ces txawm tib tig lub ntsej muag tuaj na. Yeej ntoo lub kaus mom thab ham li kaus mom thab ham Nyab Laj ntawd na. Maj mam tig kiag lub ntsej muag tuaj ces ub, ua cas lub ntsej muag thooj li cov niag ntsej muag pob txha xwb, yeej tsis muaj qhov muag li, pom lub niag nplos muag qhov mas sau suv dub nciab ntag, tab sis mas tsis pom noob muag, qhov ntswg los khoob dub nciab npaum li lub qhov ntoos ntawd, ho lub niag qhov ncauj los sau suv thiab dub nciab thiab. Yawg pom kiag li no xwb mas thooj li lub ntsej muag mas txoom txoov, cov uas nqaij qhuav tag, qhov muag sau tag, qhov muag lwj tag lawm no na. Yawg pom kiag li no xwb ces yawg nthos nkaus peb niag nas ntawm yawg ib sab plaub niag nas ntawd ces nthos nkaus hnab ces yawg nplaim tsaus nti los mus lawm xwb lauj. Peb plaub niag nas uas tua poob rau nrad tsis tau mus khaws ces yeej tsis mus khaws li lawm na. Tig kiag los mus lawm xwb ces ntuj ntsiag txiaj ntuj teb ntsiag mus tos rau tom qab ces yeej tsis tig ntsia li lawm ntag, feej hlo los mus lawm xwb. Ua cas thaum yawg tuam phov ntawm ob peb ruam xwb txawm hnov thooj li nws zaws ntoo saud poob los mus rau hauv no na, zawg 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 poog rau nrad lawm ntag. Yawg hnov deev ub, ntshe nws caum kuv qab lawm lauj, tuag lauj. Yawg sa lam los mus txog kiag pem txoj kev pem uas qhov chaw tso khoom pem no, yawg lem fiav kab kiag teeb rov qab mus rau nrad rau qhov kuj ntshai tias nyob tsam caum qab thiab. Saib kiag mus rau nrad kuj tsis pom dab tsi, yawg rau siab ntso thaum no mas thov pog thov yawg thov ntuj thov teb tuab ntws li lawm. Thov pog thov yawg fiv yeem ntws lawm ntag, thov ncej dab ncej qhua li lawm ntag, ke los ke kab teeb rau tom qab, pob tw los muaj qhov muag, xub ntiag los muaj qhov muag, rab phom ces yoj yawg yawg rau ub rau no nta rawv npaj qeb lawm xwb. Yawg tuam phov ntws los mus lawm, rho plaws tw roob puag nram no. Txiv neej yawg los thaum no kua muag txias txev lawm ntag lauj, hais tsis tshua tau lus lawm thiab. Yus ib leeg xwb los yus hais yus lus luj loo luj loo luj loo, tsis txawj khawv koob los yus ntuas khawv koob, tsis txawj fiv pog fiv yawg los txawj fiv li lawm lauj. Yawg los ces thaum ntej mas yawg khav tshaj plaws tias me tub mas ntshe me tub qhov muag daj thiab ntshe sab ntsej li ub li no xwb. Tab sis me tub mas nws ntshai xwb twb tsis mob lawm, tsis kav xa dab laug mas ntsej muag daj tag los mob ib tawg tau xya yim hnub mas yuav luag tuag. Tseem tau coj qaib coj npua mus hu plig pem hauv paus ntoo tib si. Ces dhau ntawd los mus thiab twb tau ntshe thaj tsam li ntawm ob xyoos los mus rau peb xyoos tom qab no, ces lawv txawm mus luaj teb kiag rau ntawm lub qab tw roob tsis deb ntawd lawm xwb. Hmoob mas Hmoob luaj teb ces ib xyoos yeej txav deb zus, ib xyoos ces yeej txav deb zus. Ces muaj ib co Hmoob txawm nyob kiag lub zos ntawm uas lawv lub zos koom zej koom zos ntawd thiab, txawm mus luaj kiag ib thaj teb rau ntawm lub qab roob uas qab khaib ntawd. Mas lawv lub luag teb mas mus yuav luag txog rau pem lub npoo roob mas ntshe kwv yees tshuav li 100 tawm mev no mas, li ntawm xya yim caum daj no xwb yuav luag txog rau pem lawm os. Yog hlawv teb mus ces cov niag qub hav zoov pem yeej kub hnyiab tag, me hav nroj hav tsuag me hav tooj hav ncaug pem yeej kub hnyiab tag li ntawd. Tas tau lub caij ntawd yog lub caij uas txhem txhem teb ntag, hlawv teb tag ces tuaj mus txhem teb, tuaj mus txiav tej me khau ua pawg hlawv ntawd no ces ua ntej ntawd mas leej txiv los kuj tuaj thiab. Tab sis mas tau li ob peb hmo ntawd xwb ces nyob rau tom zej tom zos txawm muaj kev sib sab laj hauv lub zej lub zos ces leej txiv txawm rov qab mus rau tom zos lawm. Ces tshuav leej niam thiab ib tug me tub ntshe thaj tsam li ntawm twb yog 16 xyoo lawm, tias me nyuam hluas nce ncua lawm thiab me nyuam hluas nraug lawm, los mus rau ob niag yau thiab. Ces lawv cov niam tub txawm pw rau tom teb no na, Ua cas hmo ntawd ntag, tab tom ntshe thaj tsam li ntawm 11 moos los rau 12 moos ntawd. Thaum no mas kuj tsis qaim hli thiab, ua cas leej niam txawm sawv los mus tso zis. Nws tso zis tag nrho rov qab mus pw ua cas txawm hnov sib nthe zom zaws pem caj qaum roob tuaj ntag no lauj. Sib nthe zom zaws ib yam li tub rog sib nthe no na, hi hua hi ha, hi hua hi ha, hi hua pem roob pem. Leej niam tsa kiag taub hau mloog. Thaum no mas lub teb chaws los muaj ntsis kub ntxhov thiab os. Mas hais lo lus tag nrho kuj thov zam txim ntawm ob tog neeg thiab hais tias thaum no mas muaj cob fab cov neeg uas neeg nyob tom hav zoov na, pheej muaj xwm txheej kev sib tsim li ub li no mus mus los los thiab ces hauv lub zej lub zos xwb los lawv yeej hais tias sawv daws mus pw liaj pw teb los kom ceev faj na. Pw liaj pw teb tiag kom zoo xwb, ho cov nyob hauv zej hauv zos los txhob tso dab ntub hlob hlob thiab txhua txhua hmo yuav tsum tso cov tub rog hauv zej hauv zos lawv zov zos ib hmos ib hmos li. Ces ua cas thaum no leej niam txawm tsa kiag taub hau mloog ub, ua cas sib nthe qog qees pem luag teb tuaj tiag lauj. Mloog mas xav thaj tsam li ntawm xya yim kaum leej ntag, hnov suab nthe nqho nthe nqho tab sis mloog tsis tau ib lub suab tseem ceeb li, hi hua hi ha, hi he hi hua xwb. Ces leej niam txawm tsa kiag tus me tub hais tias, Me tub, me tub, sawv seb koj nrog kuv mloog seb ua cas dab tsi sib nthe zov pem zov pem luag teb los yog sib nthe qhov twg tuaj. Niag me tub tsa kiag taub hau mloog ua cas ub, hnov sib nthe qog qees pem luag teb tuaj tiag lauj. Yeej sib nthe ib ab ib ub hi hua hi ha hi ha pem suab txiv neej yawg laus ntxhawv pem ntag lauj. Ces niag me tub los thaum koj muab nws tsa kiag li no mas nws tsim dheev nruab dab ntub los mus ces kuj ntshai thiab los pob. Niag me tub cia li tias, Ub, niam, cob fab los lawm lauj, cob fab los lawm, khiav! No ces hmo no ces niag leej niam txawm vuag zog ob niag me yau thiab niag me tub txawm vuag zog cov niag me yau ces lawv tuam phov ntws khiav mus rau nram qab teb ces lawv txawm mus pw nrad. Tsis tau luag li lauj, pw dab ntub nyias ntsais xwb, xav tias yuav khiav los mus tsev los nyob tsam ib ntsis cov niag cob fab ntawd ho los mus tos kev pem kev lawm thiab. Ces lawv txawm mus pw rau nram qab teb nrad. Thaum lawv twb mus txog rau nrad lawm, ib ntsis zog xwb hnov hais lus li loo li loo ploj loo ploj loo pem luag teb tuaj. Ib ntsis zog xwb hnov hais lus li loo li loo ploj loo ploj loo, tab sis mas thaum no mas tsis sib nthe lawm. Hais ob peb nyuag suab xwb ces tsum lawm, hais ob peb nyuag suab xwb ces tsum lawm. Lawv cov niam tub tsis tau luag pw li lauj, cia li mus nkaum rau nram qab teb, ib hmos tag kis twb pom pom kev lawm. Lawv xauj mus rau ib cheeb tsam tsis muaj dab tsi lawm lauj no ces lawv cov niam tub mam li nce nram qab teb nram hav khaub nrad los mus rau pem tsev teb na. Ib ce leej txiv tuaj txog ces lawv ntsej muag puas tsuj txhua leej txhua tus ntag lauj. Twb tsis kam rauv taws li thiab na, cia li nyob tej cov npog xwb xuas xwb, leej txiv los kuj tuaj ntxov thiab, tuaj txog lawv tseem nyob ua hlab ua hlua twb tsis kam ua tshais noj li. Leej txiv tias, Ua cas twb pom kev tsam no nej tsis ua tshais noj na? Niag leej niam tias, Ub, koj txiv, nag hmo koj mus lawm cob fab los thiab. Niag txiv tias, Ab, cob fab los qhov twg no? Nag hmo ib tag hmo ntag ces kuv sawv los mus tso zis los pw kiag xwb ces sib nthe zom zaws pem caj qaum roob pem mas tsis paub tias xyov lawv taug kev mus qhov twg los qhov twg li na, mas sib nthe zom zaws pem caj qaum roob pem. Leej txiv tias, Dag pob. Niag leej niam kuj tias, Tiag lauj. Niag me tub los tias, Txiv, tiag kawg. Kuv tsaug tsaug zog ntag kuv niam tsa kiag kuv, kuv hnov dheev los ua cas yeej sib nthe zom zaws ntag na, tab sis mloog tsis tau ib lo lus li ces peb cia li khiav mus pw nram qab teb na ib hmos. Mas thaum peb mus pw nrad lawm los tseem hais lus na mas tsis paub tias xyov dua qhov twg lawm. Ces leej txiv mam li mus saib pem luag teb los kuj tsis pom ib tug hneev taw dab tsi los li thiab, ntsiag twb tos nphob xwb xuav pom me quav hlawv mas dub pes vog rau ub rau no xwb lwj ntxaws. Leej txiv txawm tias, Tsis muaj dab tsi, tej zaum mas ntshe nag hmo nej sab ntsej xwb, tsis muaj dab tsi. No ces twb dhau ntawd thiab los mus tav tau lub niag caij uas cog cog nplej ntawd, muaj muaj qaib qus thiab muaj muaj nas. Ces zaum no los niag leej niam thiab niag leej txiv ho nyob rau nram teb, niag tub hlob mas ho los rau pem zos lawm. Ces tshuav los rau cov me nyuam yaus uas ho me zog tsis tau kawm ntawv xwb, ces cov kawm ntawv no mas lawv los mus kawm ntawv tag lawm os. Ces hmo ntawd ces yuav tsaus ntuj ces leej txiv txawm nthos nkaus rab niag phom yuav mus tua nas. Ces niag leej niam tias, Ab, koj txiv, muaj muaj xab phaj muaj muaj kev kub ntxhov thiab ces txhob mus tua nas kav liam, rau qhov mus tua nas li ub li no los nyob tsam ib ntsis ho mus ntsib ub ntsib no thiab ces txhob mus. Niag leej txiv tias, Ab, koj niam, tsis muaj dab tsi, kuv mus tua nas nraum roob rau xwb tsis muaj dab tsi os, ua siab loj, ib chim mas tej zaum kuv yuav los lig tsawv na. Yog tias kuv pom qaib qus pw no mas ntshe kuv yuav zov qaib qus ib chim nyuag mas kuv mam los, hais tias tsis pom qaib qus pw no ces tsaus ntuj xwb tej zaum kuv los lawm. Mas lub caij cov cog nplej no mas cov niag hav kub hnyiab ntawd twb hla nroj ntsuab pes vog, me hav tauj hav ncaug twb rov qab pib hlav mos nyob nyoos txij nkaus li hauv caug, sib nrho sib nrhav, Tej me hav quav hlawv ces yeej dub pes vog, tej nplooj qhuav twb hlav zom pes zaws, pib hlav zom pes zaws lawm thiab. Yog txawm nqa phom nqa teeb tib si os, mus rau nraum kwj ha ces mus zov nas rau, txawm mus zov qaib qus lawm, lig tsawv lawm thiab kwv yees ntshe twb li ntawm 9 moos mus rau 10 moos ntawd. Txawm tua tau ib niag poj qaib qus thiab ces nws txawm los. Ua cas yog los txog ntua nram tw roob xwb hnov sib nthe ob peb suab pem caj qaum roob tuaj tiag lauj. Sib nthe ob peb suab ib yam li nkauj tub rog sib xaam ntag. Tab sis mloog tsis tau ib lo lus tseeb li thiab, yog nres kiag npab. Dab tsi sib nthe qhov twg tuaj ne, mloog kiag ua cas li loos li loos li loos li loos. Nws tsis sib nthe tuab tuab thiab, sib nthe kiag ob peb suab ntsiag to ib nyuag pliag zoj li 1 nas this 2 nas this. Rov qab sib nthe kiag ob peb suab xwb ntsiag kiag li 1 nas this 2 nas this. Yog los mus nres mloog ntag lauj, ab, dab tsi ne? Muaj cov fa tiag pob los yog tias muaj nyab laj na, kuv sim maj mam mus seb yog tus xwm txheej dab tsi. Nyob tsam ntsis muaj tej neeg phem los xav tuaj mus nrhiav kev phem rau yus thiab, yus tuaj pw liaj pw teb xwb los lawv cia li tuaj dag hais tias yus niam yug cob fab niam xa zaub xa mov li ub li no, kuv sim maj mam nyas mus seb. No ces yog poj niam me nyuam nyob rau pem teb ces hnov qw li no ces poj niam me nyuam twb khiav mus rau pog nram kwj ha tag lawm thiab na. Rau qhov hnov sib nthe li no ces ntshai tias nyob tsam yog cob fab thiab no ces lawv twb khiav tag lawm thiab. Yog maj mam nyas los, ua cas los ze zus, ze zus. Yog hnov hais lus ib sij hawm ob peb los, ib sij hawm ob peb los. Yog los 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 yuav luag tshwm kiag rau ntawd lawm ntag, ua cas hais lus tom ntej tuaj li loos li loos li loos, li loos li loos ces nws ntsiag to lawm. Yog txawm nres twb ywm seb yog neeg los yog dab, rab phom mas yeej qaim raws npaj hais tias yog dab tsi no ces tua thiab xwb ntag. Ua cas hav quav hlawv mas dub pes vog, cov me nroj hav ncauj nyuam qhuav pib tuaj hlav zom pes zaws. Cua tuaj fiv lawm ntaus cua ntxiag, ua cas yog txawm pom ob tug dub lug dub lug no na. Taug taug kev rau pog tod lawm, nyob rau saum caj qaum roob saum mas muaj txoj niag qub ke yav ntuj thaum ub uas cov tub rog ntawd lawv txoj kev na. Ua cas txawm pom ob tug dub lug dub lug mus rau tod lawm. Yog tias ua, ua cas thooj li leej twg ua ntej rau tod lawm na? Ua cas ib ntsis zoj xwb txawm pom dub lug dub lug los tod los. Tab sis mas cia li tsis pom mus pem mus nrad, cia li los ploj rau ntawm tej tsob niag ntoo, tej koog me nyuam khaub, cia li ploj rau ntawd lawm xwb. Yog txawm los mus nres kiag ib pliag zoj, pom dub lug rau ub rau no, kuj tsis pom tuab tuab thiab mas, tab sis pom dub mus zoo dub mus zoo xwb. Thaum no ces yog mam paub tias ub, qhov no mas tsis yog neeg thiab tsis yog caub fab lauj, no mas ntshe yog dab li lawm. Ntshe tej niag qub khaij qub tub rog no yav ntuj thaum ub ntshe qhov npoo los nyob pawg pes lug li no thiab. Tej no ntshe yog cov qub thaum ub lawv sib ntaus sib tua muaj ib txhia neeg tuag rau ntawm no lawm. Es tas lub caij lub zoo nyoog, tej qub dab qub xyw rov qab sawv ntag lauj, yog mam paub li no na. Ua cas txawm sis ntsaj lawm tom ntej tuaj lawm no na. Ua, ua, ua cas ntsaj lawm tod tuaj lawm thiab, hnov sib nthe ob peb suab nram kaum roob nrad tuaj, thooj li thaum lawv kwv ib niag tuag los mus no na. Thooj li kwv ib tug mob los ib tug tuag los mus es hnov sib nthe zom zaws. Ua cas hnov ntsaj ntsaj li ntawd xwb sib nthe zom zaws, ntsiag to lawm. Yog nres twb ywm thiab yog kuj tawv thiab no, xav pom seb yog dab tsi, ib txwm hnov cov laus hais tias sw xyawv uas xyw sawv mas li ub li no, kuv sim nres mloog seb. Ua cas ntsiag to lawm ib ntsis zog xwb, txawm sis ntsaj lawm plaub tom tw roob tod los lawm na. Sib nthe ob peb suab, cia li ntsiag to tod lawm thiab. Yog tias tsis tau, no yog dab xyw xwb. Txhob los xauj li no nyob tsam yog raug dab raug xyw thiab ces muaj mob muaj nkeeg, yeej txawm lub khiav los rau nram tsev teb. Ua cas lawv pom kab kab teeb pem luag teb los los mas nrawm nroos nrawm nroos xwb, cov niag poj niam me nyuam xav tias ntshe yog cov fab los mus puav lawm ntag lauj. Twj ywm seb, yog ncaj qha mus txog ntawm tsev teb ua cas qhov rooj teb qhib ntshu xwb, saib hauv tsev teb ua cas tsis pom leej twg pw hauv li lawm. Ub, poj niam me nyuam khiav mus twg tag lawm na? Tsis yog tias dab xyw los muab lawv ev tag los ua cas li lawm lauj? Nrhiav ris rws pam vov chaw pua ces ntxhov li hnyo hauv kab kiag teeb rau ub rau no mam li hu tias, Me thaub, koj niam, neb dua twg tag lawm na? Hnov poj niam teb puag nram qab teb tuaj, Thaub, koj los? Yog tias kuv lawm mas, ua cas nej muab nram koj tag lawm na? Niag poj niam tias, Niag ntsej muag xuab, xav tias ntshe koj tuag lawm no koj tseem los tshwm ntawm koj thiab los? Koj tsij kiag lawm no na. Niag txiv tias, Los pem no, los pem no. Ua cas nej cov ko mus tas cau tag npaum li koj cia li khiav mus pw puag nram teb ko, muaj chaw pw tsis pw? Cov niag poj niam me nyuam quaj zom zaws nram qab teb los niag poj niam nthe nthe yawg tias, Niag ntsej muag xuab, twb kom txhob mus txhob mus no, pes tsawg los yuav mus pes tsawg yuav mus xwb, xav tias ntshe koj tuag lawm no haj tseem los tshwm ntawm koj thiab, es koj mus koj los pom pom na. Yog tias, Ub, pom los mas. Niag poj niam tias, Xav tias ntshe lawv muab koj tua lawm no es lawv tsis tua koj los? Yog tias, Tua li cas na? Koj niam, txhob nthe nthe kuv thiab mas, los ua twb zoo sib tham mas. Ntawd mas tsis yog cov faj na, tsis yog Nyab Laj na. Kuv los ces kuv yeej hnov ntsaj laws li ub li no, kuj pom tsis diab tsis ze thiab tsis pom meej meej ntag, tab sis mas pom dub mus zoo dub mus zoo, hnov suab ntsaj laws ntsaj laws sib nthe zom pes zaws li no mas tsis yog suab neeg na, suab dab lawm xwb. Dhau ntawd ces lawv cov niam tub ntawd yog tias lawv txiv tsis mus pw teb no ces lawv cov poj niam me nyuam xwb ces lawv tsis tau luag mus pw li os. Twb dhau los mus thiab tab tom lub caij uas thaum ntawd hlais hlais nplej ntag, ces lub tsiab peb caug los kuj yuav los txog lawm thiab, maj los maj kub teg los kub tawg. Hlais nplej ces tej hmo qaim hli ces hlais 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 tsheej qas tag hmo xwb li, thaj tsam 9 moos 8 moos mam li los pw na. Ces zaum no lawv cov niam txiv tub txawm mus pw hlais nplej dua thiab, ces nkawd ob niam txiv txawm maub hlais nplej. Txog pog pem luag teb, tshuav ib niag kab tsis deb xwb ces nkawd niam txiv txawm tias, tshuav tsis ntau lawm xwb ces kheev hlais kom tag nrho tso, es tag kis no ces ho hlais kab nram ub tuaj xwb. No mas tshuav ib qho nyuag tsis deb thiab no, ntshe thaj tsam li ntawm uas plaub dag los peb dag ntawd xwb mas txog pem luag teb lawm. Ces nkawd ob niam txiv txawm hlais nplej lawm, cov me nyuam yaus mas lawv txawm nyob rau nram tsev no ces ua hmo noj. Hmo no tsaus ntuj thaj tsam li ntawm twb yog 8 moos los mus rau 9 moos lawm thiab, tab sis mas qaim qaim hli. Hli ces dawb paug pog saum ib nta ntuj xwb, tab tom lub caij no los huab cua txias zuj zus. 12 hlis ntxeev mus rau 1 hlis ntawd, ces huab cua no no txias zus. Tej niag nplej twb muaj ntsis ntsu lwg tsis tsawg lawm, twb pib sam lwg. Qaim hli nrig saib mus rau ob cag peb cag ho pom ntoo dub pes vog ho cov tes nplej. Los yeej pom nyob pawg pes lug li thiab, cov nplej uas tsis tau hlais ntaug cua ntxiag daj rhwb rhuav ntawd. Nkawd txawm hlais mus yuav luag txog rau pem luag teb, ua cas txawm hnov ntsaj ntsaj ntawm luag teb tsis deb pem, thaj tsam li ntawm xya yim dag pem, yog lub suab txiv neej ntsaj ploj loog ploj loog. Leej txiv mas tsis hnov, tab sis mas leej niam hnov. Ces leej niam txawm rau niag txiv tias, Koj txiv, koj txiv. Niag txiv tias, Ha. Rau qhov yus hlais nplej mas pheej hnov zig zuag zig zuag zig zuag, ces thaum no niag poj niam txawm los mus pav tes nplej na, ces hnov ntsaj. Niag poj niam txawm tias, Koj txiv, ua cas zoo nkaus dab tsi ntsaj ntsaj na? Niag txiv tias, Tsis yog pob. Niag niam tias, Tiag tiag ho koj txiv, kuv hnov ntsaj ntsaj pem luag teb pem lawm. Nkawd txawm nres twb ywm mloog, ua cas ntsiag to. Pom nplej ces ntaus cua ntxiag mus rau pob ntoo ces dub pes vog xwb, kuj tsis muaj dab tsi thiab. Ntsiag to, nkawd kuj mloog ntev tsawv ntshe thaj tsam yuav luag 1 nas this no na. Tsis muaj dab tsi nrov lawm ces niag txiv txawm tias, Tej zaum mas ntshe kuv hlais nplej koj hnov sab ntsej xwb, tsis ua cas, rau rau siab, twb yuav nto lawm ces hlais kiag kom nto tso wb mam li mus noj hmo. Nkawd rov qab loo hlais ntag lauj. Thaum no mas niag poj niam yeej pob ntseg yeej mloog ntsoov rau qhov nws hnov lawm ces nws ntshai lawm na. Siab los me ruj rwg lawm thiab. Hlais tsuag tsuag hlais tsuag tsuag, niag poj niam ib sim tsa pob ntseg mloog ib sim tsa pob ntseg mloog ua cas rov qab ntsaj lawm thiab lauj. Ntsaj lawm pem. Niag poj niam tias, Koj txiv. Tib npuag niag txiv xub pwg na, yeej hlais nplej sib ze tsis tsawg, tib npuag tias, Koj txiv, koj mloog seb na, dab tsi ntsaj ntsaj tiag hos. Niag leej txiv tsa kiag taub hau, kuj ntsiag to, hnov nplej no rhib rhuav rhib rhuav xwb tsis muaj dab tsi. Niag txiv tias, Twb tsis hnov ntsaj ne. Niag niam tias, Koj txiv os, twb ntsaj ob lwm no lawm lauj, kuv hnov tiag tiag ntsaj pem luag teb pem tuaj tiag hos. Kav liam puam chawj ntshe dab tsi rov qab saum li koj hais lawm, tsis tau luag li lawm ces wb mus. Niag txiv txawm tias, Ab, nyaj tsis ua cas thiab, twb yuav txog qhov no lawm ces wb hlais tsuag tsuag, li cas los yus hlais yus nplej thiab dab tsi no xwb, nyaj tsis ua li cas, rau rau siab hlais. No ces nkawd rov qab rau siab ntso hlais, rau siab ntso hlais ntag lauj. Ua cas cia li w av lawm rau nkawd ob niam txiv ntag na. Zuag pem tuaj ntag, av ces yeej ua lub do hnov tij tij tauj tauj saum tej taub hau li. Niag poj niam tuam phov ntawd, Koj txiv yam, mus na, qhov nyuag ko xwb tag kis mas tuaj kheev hlais tsis tuag li na, ua cas koj pheej yuav mus tsis mloog lus pheej dwb li koj los? Ces nkawd ob niam txiv ces ib leeg ib teg nplej twb tsis tau pav ces cia li nqa tuam phov ntws pem luag teb kev los mas kev dhia paj pawg kev los kev pav nplej los lawm xwb. Ces los mus rau hmo no xwb, tab tau ib tag hmo ntawd, ces lub hli poob lawm. Yuav luag kaj ntug kwv yees li ntawm 4 moos los mus rau 5 moos no ntag, mas hnov quaj quaj pem luag teb pem na, quaj li tus neeg mob es nws quaj quaj na. Suab laus ntxhawg pem luag teb pem. Nkawd ob niam txiv puav leej hnov, niam los tsis tau luag, txiv los tsis tau lauj. Lawv mus pw nram teb, ces cov maum qaib uas muaj me nyuam mos ces lawv coj mus pw rau nram teb thiab, maum qaib mas saub lawm xwb ntag lauj. Maum qaib mas qaug qaug no, hnov quaj ob peb suab, mas taug lub caj qaum roob ntawd na, thaum ntej mas hnov quaj pem pem ncov roob deb rau pem ub. Tab sis quaj ploj loo ploj loo pem xwb, ntsiag zog ib pliag xwb, quaj ze zog ntawd quaj ob peb suab ntawd, ntsiag zog ntawd xwb quaj ob peb suab. Mas thaum lawv mus ze ze rau pem luag teb mas poj qaib yeej saub lawm ntag, ob niam txiv ces ib ce ces sawv pob qab kawm tag nrho. Tsis tau luag sawv los mus rauv taws li thiab, nyob twj ywm mloog seb ua li cas. Ua cas txawm quaj quaj mus ploj loo rau pem nram tw roob, rau pog nram vom hav, rau pog nrad cia li ntsiag nrag lawm. Ces dhau xyoo ntawd xwb los mus rau lwm xyoo tom qab no ces lawv txawm mus ua teb thiab ua ntoo rau pem nram qab pog nram ub ces lawv txawm tshom ntawm lub roob ntawd ua kev tsheb tuaj mus rau pog nram tw roob ua liaj ua teb rau pog nram na. Mas thaum tsheb tshom tuaj mus rau ntawm lub roob ntawd mas tsis paub hais li lub khaub ncaws mas plawg pem ntiav, cov qub khaub hlab tub rog thiab los mus rau cov ntaub yas na, los mus rau cov qhov taub mas muaj muaj pob txha thiab tab sis mas pob txha yeej lwj lwj lawm. Kuj tsis paub tias pob txha tsiaj los yog pob txha neeg, tab sis mas pom tej nplaim tej nplaim ntev thaj tsam li ntawm ib yag tes rau ob yag tes no. Mas diav mas yeej tawm pawg pem lug thiab cov niag tshuaj na, tshuaj mas yeej tawm nplawg pem ntiav cov niag tshuaj xav ntawd na. Yeej tawm nplawg pem ntiav mus rau tej koob xav tshuam khaub hlab chaw pw khau khiab khau ntaub mas yeej nplawg pem ntiav xwb ntag. Ces lawv ua tau txoj kev ntawd, cov neeg kuj khiav tsheb sam lam caij tsheb mus tau xais, caij tsheb mus npua mus rau nram teb ntag. Ces muaj ib hmos lawm txawm muaj ib yawg caij tsheb mus tau xais los nram teb los mus rau pem zos. Mas yawg los lig thiab os, twb zov qaib qus ntshe tav tau thaj tsam li ntawm twb 10 moos na yawg mam los lawm. Rab niag phom no ces khuam rawv ntawm xub ntiag, lub niag tsheb los qhov muag kuj tsis tshua pom kev zoo thiab. Ua cas yawg los mus txog ntua rau ntawm cov niag chaw uas thaum ub ntawd qub tub rog qhov khaib pawg pem lug khaub hlab nplawg pem ntiav ntawd xwb. Sab qab ke kuj ntxhab nplav rau pog sab hauv, nyob rau sab tod ua ib qho nyuag tsag rau sab pem txij nkaus hauv caug, ntxhab rau sab nraud lawm thiab. Ua cas yawg los txog ntua rau ntawd xwb ntag, yeej mus hav pum khab yeej do dwb du tsis tsawv, nyob tsaus ntuj nti nti tab sis lub niag qhov muag tsheb ho liab pluj plis mus rau lawm pem hauv ntej. Ua cas yawg los mus txog ntua ntawd xwb ces pom dub muag zoo dub muag zoo pem yawg hauv ntej ces xav tias nyuj pob los ua tsi no. Yawg mus twb zoo saib, yog ib pab tub rog no na. Tab sis mas yeej tsis pom ntsej muag li ntag, los tib pab los txawv txawv tab sis mas lawv thaub qab xwb, ho tsis yog mus rau tom hauv ntej, ho khiav thaub qab. Ib leeg ib rab phom, ib leeg ib rab phom, ib leeg ib lub nra, ib leeg ib lub nra mas khiav nplawg pem ntiav mas khiav thaub qab xwb ces yawg pom dheev yawg tias, tub rog khiav los mus hla kev los puas caub fab pob. Yawg muab lub niag tsheb cav ua ntiag rau ntawd txheem kiag ces thaum no lub tsheb cav mas ple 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 no tab sis mas lub qhov muag ces ntsais ntsais ces yeej cig cig mus rau pem hauv ntej pem os. Yawg sab lam dhia tuam phob mus nkaum kiag rau nram qab ke rau qhov ntshai tias nyob tsam yog caub fab dhia los mus tav kev no na. Yawg nkaum kiag nrad saib, thaum uas yawg los mus mas pom cov neeg dhia pem mas sib nrhav sib nrhav los mus tav kev no na. Yawg mus nkaum kiag rau nrad ua twb zoo saib tuaj mus ces cov neeg ces yeej thaub qab xwb ntag. Sab lam thaub qab sab lam thaub qab, ib sij ib tug pom dub muag zoo dub muag zoo, tab sis pom ntsej muag tsis tseeb li. Dhia kiag los dhau thaj tsam li ntawm tsib rau xya leej ntawd xwb ces ob tug kiag lawv tom qab ntawd mas zoo nkaus li kwv ib tug tuag los nqa ib tug tuag, ib leeg ib daim ub, ob niag pas muaj ib qho niag fiav suj si nruab nrag ntawd. Nqa kiag los mus ces hla kiag kev dhau plaws lawm xwb ntsiag to lawm. Tus thaub no mas laus lawm thiab, ntshe twb li ntawm 50 xyoo lawm. Yawg los txog ces yawg los piav tas li no tau ob hnub tom qab xwb ces yawg mob mob yawg cia li tuag lawm na. Ces cov neeg dua kev ntawd tsis hais caij tsheb maum npua los mus rau caij tsheb cav thiab thaum hmo ntuj ntawd kuj tsis tuab tuab, tab sis muaj tej hmo lawv mus txog ntawd mas yeej hnov khiav tib toob tib toob tib toob tib toob raws kev nqis hav rau pog nrad. Tej thaum mas hnov khiav nrad los mus tib toob tib toob tib toob tib toob raws kev mus rau pem. Mas hnov khiav sib nrhav sib nrhav li no thiab cov neeg mus ko taw yog tias mus lig no mas tej thaum mas hnov ntsaj lawm qab kev, ntsaj lawm qaum kev. Tej thaum mas hnov hais lus mus txog tim dawm tid cia li ntsiag rau nram vos hav. Nyob nyob nram vos hav cia li ho hais lus pem nraub qaum tuaj thiab no na. Lawv sawv daws yeej hnov sib nrhav sib nrhav li ntawd thiab ces dhau ntawd los mus rau tom qab no, twb yog li ntawm xyoo 2012 nce mus rau xyoo 2013 lawm. Ces muaj ib niam txiv thiab, ib niam txiv ntawd mas tus poj niam mas plab me nyuam ntawd mas thawj thawj tug me nyuam thawj thawj plab xwb os. Ib niam txiv hluas ob niam txiv hluas no mas nkawd mus pw rau nram teb, tav tau lub caij twb yuav los so lawm, tab sis mas maj maj ua liaj ua teb thiab. Ces txawm tias ua teb hnub puav thiab hnub puav tso txog caij no ces mam li los mus so xwb, ho niam pog thiab txiv yawg los kuj muaj ntsis nyaum thiab na. Pheej hais tias tsis tau los so li, tsis tau los so li, rau qhov cov nyab uas thawj thawj plab me nyuam mas plab tsis tshua loj no. Ces nyob rau toj siab thiab xwb ces tsis paub tuaj mus kuaj nram hoo maum hais tias yuav txog caij thaum twg los mus so tsis paub li. Tsuas ntsuam hais tias thaum ntawd mas muaj lub hli no mas ntshe yuav tsum yog lub hli no, thiab saib plab me nyuam mas twb tsis tau xau tsis tau xaub ces yuav tsis tau txog caij. No ces cov laus los pheej tsis yuav kev cai kom paub tom qab no thiab pheej siv txoj niag cai qub thaum ub hais tias yog yuav los so mas yeej li no li no paub kawg, es hnub puav tso tam sim no tsheb los twb mus los dua kev dhau dhev lawm ces yooj yim lawm ces tom hnub puav yog tias mob plab los puas tias txog txog caij no ces mam los mus pem tsev. Es yuav los mus nyob pem tsev tseg cov laus ua liaj ua teb xwb yuav thaum twg mam tag. No ces pheej nyob pem teb ua liaj ua teb thiab. Ub, ua cas los mus rau hnub ntawd ua teb mob duav tsis tsawv thiab, niag nyab twb nroo hais tias ua cas hnub no muaj ntsis mob kua duav tsis tsawv thiab muaj ntsis mob plab. Ces niam pog txawm tias, Yawg, thaum ub ces me nyab, peb muaj los peb hais tsis mob li koj thiab los mas, ib niag plab me nyuam ces koj khoov khoov ua teb ib hnub ib hnub ces mob duav los mob, mob plab los mob li thiab tsis ua cas os. No ces ub, noj hmo tag nrho xwb lauj, tsaus ntuj lawm lauj ces pib xaus lawm lauj. Ces tsam no ces sawv daws ho tsis nyob nram teb lawm thiab lauj, cov uas muaj tsheb ntawd ces khiav los mus rau pem zos tag lawm lauj, tsis muaj tsheb xa los mus lawm lauj. Ces lawv mam li kwv pas ces kwv niag nyab nram teb los mus twb ntsuab ntsuab nram teb tsis tau ces niag nyab zog twb tag lawm ces lawv mam li ua nta ua u ces kwv los mus xwb lauj. Kwv los mus txog ntua rau ntawm lub dawm ntawd nram hav zog tsis deb ntawm cov qub khaib qub tub rog ntawd, tej zaum kwv yees li ntawm 20 daj los rau 30 daj ntawd xwb. Ces tus niam tsev tus nyab no cia li ntsaj lawm hais tias, Lawv, tsis tau li lawm, txo kuv nqis os, mob kuv dhau lawm txo kuv nqis os. Rau qhov lawv muab kwv mas niag neeg cia li khoov nkoos na. Ces nws tias, Yuav tuag li lawm, txo kuv nqis os, kuv ua tsis tau pa li lawm, txo kuv nqis os, mob mob kuv lub plab zoo li yuav los lawm cas li lauj, txo kuv nqis os. Lawv yeej sib nthe zom pes zaws tsam no mas ntshe twb ib tag hmo thaj tsam li ntawm twb yog 12 moos rau 1 moos lawm. Lawv txawm muab tso plhuav ntawd xwb, ces tus nyab txawm ntsaj lawm tias, Ua, mob mob kuv plab li os, ntsuab ib zag tsis tau. Cov niag niam tsev los sib nthe zom pes zaws tias, Nyab, koj cia li ntsuab kiag, koj tsis ntsuab nyob tsam ib ntsis tsis tau tus me nyuam, koj ntsuab kiag. Ntsuab ib zog los tsis tau. Ntsuab ob peb suab xwb, ces tus nyab ntawd zog tag nrho lawm, li ncauj dawb lias ntsuab tsis tau lawm. Cia li feem hlo rau ib sab ces nws hais rau nws tus txiv hais tias, Koj txiv, pab kuv, pab kuv, kuv ua tsis tau pa li lawm. Koj txiv, pab kuv. No ces nws txawm cev tes mus vuag zog tus txiv txhais caj npab. Tus txiv txawm cev tes los mus puag kiag nws lub caj dab. Nws tias, Txhob khawm kuv li ko, txhob khawm kuv li ko, kuv ua tsis tau pa li. Tso kuv, tso kuv. Ces leej txiv txawm muab leej niam ntawd lub taub hau rov qab tso pw kiag rau hauv av. Ces leej niam txawm saib kiag leej txiv hais tias, Koj txiv, kuv tsis tau li lawm, ntshe kuv yuav tuag. Teb tawm kiag ib ce fws tag nrho xwb li ncauj dawb lias sib zog khawm tus txiv sab caj npab. Pab kuv, pab kuv, pab kuv. Lub zog cia li ntaug nphaws ces feem hlo rau sab tod xwb ces tuag kiag ntawd lawm na. Ib niag tag hmo tsaus ntuj ntwb nti lawm. Ub, tus niam tsev tuag kiag lawm ces tus txiv os tsa suab hlo quaj no nrov ntawm tw roob ntawd, niag hav zoov txias zias qub khaib qub tub rog yeej paub hais tias ntawd mas muaj muaj dab thiab. Tsa suab hlo quaj, lawv sawv daws ces quaj zom zaws, ob peb leej poj niam, niam pog thiab niam ntxawm lawv nyob rau ntawd thiab, nyias hu nyias zom zaws, nyias quaj nyias zom zaws. Ua cas txawm hnov quaj quaj pem ncov roob pem cov niag qub khaib pem tuaj thiab no na. Quaj qog qees pem tuaj thiab ntag, tab sis mas tib co suab txiv neej xwb nyiav zom zaws ho quaj zom zaws pem. Lawv cia li tias, Ntsiag zog, ua cas dab tsi quaj quaj qhov twg tuaj thiab? Lawv ntsiag kiag ua cas quaj qog qees pem npoo roob pem tuaj ntag no na. Lawv cia li ntsiag kiag tam sim ntawd ces muab tus ntxhais leej niam ntawd kauv kiag, tus poj niam ntawd kauv kiag lev kauv kiag pam xwb ces lawv kwv los mus ntag tib tooj tib tooj tib tooj los mus tsis tau luag li ces cov poj niam ces nyob rau nruab nrab ib txhia txiv neej ces qaim kiag phom ua ntej, ib txhia qaim kiag phom ua qab ntag. Tus los mus ua ntej lawm ces yeej fiv lawm ntag na. Peb na, peb mus liaj mus teb los peb no tsis qab nyob tsis zoo, peb rov qab los mus vaj mus tsev xwb. Nyias nyob nyias vaj nyias tsev, nyias nyob nyias kab nyias kev, ib leeg tsis txhob thab ib leeg, ib leeg tsis txhob nqis ib leeg li. Los mus pib poob pib poob pib poob mas raws li cov poj niam hais mas xyov yog lawv ntshai dhau hwv lawm es lawv hnov los los xyov ua li cas. Tab sis lawv tias thaum lawv los mus mas hnov hais lus sib ntxhi ci ci chau chau ci ci chau chau nyob rau ntawm ib cheeb tsam ntawd. Tiam sis mas qhov no mas tej zaum sawv daws los mus ces sawv daws txog siav thiab tej khaub ncaws sib tshiv ntawd rhib rheb rhib rheb rhib rheb thiab cua hlob tej me nqeeb tej me nroj me tsuag nrov ces ntshe lawv muab hnov li ntawd rau qhov niag kab npis kab tsaus ntuj los quaj qog qees thiab na. Ces ntshe lawv hnov li ntawd xwb los xyov li cas, tab sis mas cov poj niam ces lawv tias lawv yeej hnov txhua tus li ntag, hnov ntxhi chib chib chub chub mas yeej hnov zoo nkaus luag luag ntawm tej tuaj thiab no na. Ces dhau ntawd los mus thiab rau xyoo 2013 14 ntawd kuj thooj li hais tias kuj ntsiag zus ntsiag zus lawm. Tom qab no lawv kuj muab tso nyuj tso twm rau ib cheeb tsam ntawd ces kuj ntsiag twb to lawm. Los mus rau niaj hnub nim no los kuj tsis muaj dab tsi lawm thiab, kuj tsis paub hais tias xyov ua li cas lawm. Rau qhov thaum no mas tsheb khiav vig vig vwg vwg mus los thiab lawv muab luaj ua liaj ua teb cheeb tsam ntawd tag lawm ces ntshe cov dab xyw ntawd lawv txawm khiav tag lawm ua cas li na. Ces zaj me dab neeg tsuas los mus xaus li no lawm xwb. Ntau tsav ntau yam ib txhia lawv kuj tseem piav rau tom qab no thiab tom ntej thiab, tab sis mas tej qho yus kuj paub meej tej qho kuj paub tsis tseeb. Ces tsuas piav raws li qhov uas paub tseeb tseeb thiab hnov lawv piav kiag tim ntsej tim muag mus zov ciaj zov tuag lawv piav ua ntu zus los mus ces hnov li no xwb. Es txawm ho muaj tej qho ho tshaj no lawm thiab no los kuj ho zam txim pub, tej qho ho piav tsis raug thiab ho tsis txog tsis muaj no los kuj zam txim pub mog. Kuv Kaus Loos kuj ua tsaug ntau rau tus txiv ntxawm thiab zaj me dab neeg piav no mas kuv rhiab rhiab ib ce kawg li os. Tsis paub tias nej cov mloog xyov zoo li cas, tab sis kuv piav li no mas kuv ib ce sib sawv pob qav kawm, ib sij pob qav kawm mas ib sij sawv mus rau sab nraud kom pom lawv mam li rov qab tau luag los mus piav, ib sij sawv rov qab mus kom pom lawv mam li rov qab tau luag los mus piav. Es li cas los ua tsaug ntau, thov kom txhua leej txhua tus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb mog, ua tsaug.